Ӕнӕзакъон бырондӕтты фарста ныр дӕр ма ахсджиаг у. Цӕлыччы бырондон бынӕттон разӕнгард фӕсивӕд цалдӕр мӕй размӕ рабӕрӕг кодтой. Сӕ хъаст ӕмӕ йӕ аиуварс кӕныны тыххӕй курдиат бахастой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабмӕ. Афтӕмӕй бырондон фӕбӕрӕг кодтой фронты картӕйыл. Цалдӕр боны размӕ хъӕуы цы донивылд ӕрцыд, уый уавӕр фӕфыддӕр кодта. Адӕм сӕ кӕртытӕ цӕхӕрадӕттӕ сыгъдӕг кӕнынц ӕмӕ цы цъыф, чъизи ӕмӕ хауӕццӕгтӕ сисынц, уый бырондонмӕ ласынц. Цӕлыччы администрацийы куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй сӕхи хъарутӕй сӕ бон фарста алыг кӕнын нӕу. Фӕткмӕ гӕсгӕ бырон ласӕн машинӕйӕн фидынӕн сӕм ӕхца нӕй. Мӕнӕ ацы бынат сбӕрӕг кодтам ӕмӕ дзы ласынц брӕттӕ мӕнӕ Цӕлыччы хъӕуӕй. Ма хъуамӕ афтӕ ма уа. Ацы бынат уымӕн нӕ бӕззы, цӕмӕй ардӕм брӕттӕ ласай. Нӕ зӕрди ныффыссын фыстӕгтӕ районы администрацимӕ дӕр, прокуратурӕмӕ дӕр, хъӕуы хицаумӕ дӕр, цӕмӕй бацархайой ма ацы свалкӕ мауал уа.